Kiramtang wo signify plea arni Ri-bhoi District Administration e hin pen patir pi ponsi Meghalaya State arlo Ingdeng thomkep Ri-bhoi District amahang kethek arni Nongpo District Library Hall along talon pon Bangso Ingdeng thomkep Ri-bhoi District amahang kethek arni katalon along Ri-bhoi dorbar e hin pen kachepatir pi pon along Ri-bhoi District Administration e hin pen ta cherap chetodun Bangso hut ning karong pen Meghalaya State Ri-bhoi District along ke doa kar bia tum setame me thanga jutang jubat ke pachan ponji lapen pindeng sumpod kapachet hang ponji aphanpura cultural dance marathon race pendanglok lun barin kan barin lapen kapathua barin chepaklangpong Bangso kacepati dun doa nang bong pen marathon race ahud ke hai pon laki ke cheng sianong e kacepalong pon monas bongrung adun thuanong e kachepalong abang phu Emmanuel bongrung lapen ke thom angdeng anong e kachepalong pon laki senmos phangchosi chepalong dunlo bangso katalon pon ahud ke doa na kar bia tungta ning karong pen talon ponsi pachun pon News report Karbeng Long Live